vengulu vive mnyalu sungu nuende twilumba twihongesa twilumba veve magawa ye watu gafile neke utupele umoloko luhuma ya Adamu na Eva mpaka Mwebrania mwakiwele neke utupele upemba amasebele ga ugali simbili sisenga na isomba fiefi velage fie fililio fwetu mbetuli akasambala wetu badula nage ututi amati kumulomo uipano tugegeni hambili tulisagifiwa watupele na fiawo yani fingamba nututofu amanyanya nututunguru hambi umuhusi guvelage munono hilo petwilia ulunyo na ingadu tusolage muhu fuo kalibu mululenga mufikondu lulenga lutulikage tunywelage neke utupele na Mwebrania atuhonelagi suti kuhuma kumasagati kufuka kuwehe na kumavemba mutwa vangu sande hilo twilumba veve Yesu vemnyalu sungu ye watupele umuhe twelage bila kuhombela kinu hambi tuposagi dumbula setu ino umuta vangu setani akeikola kuva yetu vakefu hambi vatu hofyage amahombo wafye watupele vedadetu ava yetu avanya lutogwa kumutwe vakava kemeli avakenge na vachina vategulage ifilowoko fyetu neke wewe petu ilowoka watu ofyage imigundi minono vakavapeli neke wewe tulimage imidusufu kangi petu iveta bidinda ingasi visaka ushuru wewe tuvahombage kila kinu vakatuleche gumuheswe nekeke vilya kile gaswe pedeleke ngulongele muya vakolwike vachina munyumu vipiga kina kinu kusije kukunyanya gumukala swe neke wewe vabogoma petwi bogoma ava polisi vakutukinya twipulumbila swe peda vakolonisi vasisilinda munyumu kikipede avanetu vapiga kikipede peke vakwimba myaka mongefu mihango ginyaulo neke viuya vakwamilage ingadu twisuka ngoda gwamio tuvaone avaisi vafye watupele pede vakutuletela umasikini pede wewe tugulage na lulenga au lutogwa kumutwe kiki nyela tu ume kumi tangano lilugu vatupungukise miyango na ikodi hambi tuposa matuna hata kijiti kilichopinda kinaweza kuchola mstari ulionyoka ulogopa ukununga ilifuke pewilava lipesa lya pafyumu ve mwana va mgolola finyoge imbwa kuva hehe nyama ipunda vachina nyama yani moja kima chamani mpila kuwapa petri yova